Halo guys, tadi aku ada pesan pentol pedas alanya Kalimantan Tengah ya. Di tempat aku itu tepatnya kota Kabupaten Murung Raya, kota Puruk Jahu. Ini aku lagi nyobain guys. Tapi aku tadi lupa mesinnya di mana ya, hahaha. Oh iya, mohon maaf ya kalau video kali ini kurang jelas. Jumpa lagi di video berikutnya ya. Makan apa lagi ya?